Kardom don marli, nanglitum ke birta mesen nangbo. Neli pusitame mesen nang. Non malom neli nanglitum aphan hedi video sang vanpi longle. Kopi apot ma pulote neli asapso kasiksak buchet. Athe non malom la election nangkele dikdak sai he. So apotlo nelitum pusitame hem chedamji pu la election chejokji pu ticket lihi lihi kachoridun. Train a-ticket he longle jo don marli atum. Sitame pini abang jene tene la waiting abang longchetlo. Inut ver ali banghini ver ali bang phli mati di kedamji. Abure pak ajoine. Anak hai lo pen jo. Kedam kosto kosta ticket longle ekdom iduk do pen dampo sitame mo bang pitong cheplai ni chinidetlo mo apor nangthanpo lake. To choklo labang ke. Sitame non malom la Karbi Anglong along kahuri sai mate kadikdak sai he. Alam nanglitum lo theklonglo, neli pusitame theklonglo. La election nangleboklo mate di. Ason amung kedobompo lake nanglitum lo chinilo, neli pusitame chinilo. Lapu CM Tuliram sir pusitame alangli ta methang aparty nangchepahaidetji aphan Bihari arong damsi mondir along puja kakuri damjur lapu. Nanglitum ta theklonglo social media along, neli pusitame theklonglo. Ilitum keplungji alongle mate ilitum keplungji atum aphansi alangli hadak damsi puja kakuri dam kangne kaningje hala aphi kengkeng kedun bon he. Pawan Kumar abang thu ke la CM aphi video krilo. La CM alam kethan asi tin ari kachardep dun pachimit me pin la Pawan Kumar pu abang thu ke kopi apot ma pu nanglitum ta chinilo lake. Dak pini ason dak duk. Nangtum an thek prong lo mati lasi lalo. Pi apot ma pute lake lalo he methang party chepahaiji pon aphan lo. Ke lapu APHLC atum pusitame amethang aparty chepahaiji BJP aphan kaparemdetji pu Congress pen join rapetlo. Do rapet, dam rapet, chingki rapet, chethan rapet. Ako meeting dam puno alanglitum do rapet, dam rapet lo kai theklonglo. Lapen ke la social media along pini alam kaningjeji pusitame di rat angthingno chepaklangji pusitame alanglitum kaita chethan rapet, chimum rapet si mate ningje rapet si dolo, nanglitum ta theklonglo he. Anke halapu Angtong Engti aphan ne asapso koi ponchet asonsi theklonglo. Angtong Engti sir aphan ba hedi asapso panung ponchet ma akungbi ponkok asonsi theklonglo. Chetharam sinang la Joy Kathar sir pusitame hedi alangliphan kachingki damji aphan hedi asap ta kedamji aphan ni hanghe kachingvai damji aphan. Jo labang ta lapuson. Anke alangli abang ta chingvai dam nok ne neke. Ha nangtum cheplang ling cheplang lo komarli atum neke dam nok ne. Ne ta ingnut Kathar asang ho ho. Angthin kethe mai tot lunlo labang pusitame. Anke lapu Angtong Engti sir abang pusitame Joy Kathar alangli nephan nangchingki vek nangji. Kopine atum phone nangke call tang ho. Aso sa atum phone ke call kedengde ne pusitame. Hala Joy Kathar sir veksi nephan nangchingki vek nangji. Jo labang ta. Kali pulote ne ta kopine ason bang kethur dunpo. Mat dikdak isai lo lapu-ansi. Nanglitum ma theklonglo mati di. Hello neli ke ta ningje ve lapen neli ning kamatha dam ke lapu lo. La alanglitum kachingki kachethan ateng lapen ke la kadikdak sai ateng pulote hedi. Puamlo pute ning cho-oi meme lapen chijinso ta meme chotherak ta meme. Kehaiji pute le kai pute angte atumsi hailipo. Nanglitum jiman le jon thomkep punoi. Nangtum jiman le aparty, party pho phli pen jon pusitame hai masi haidun nilo. Laso ateng dikdak sai pulote. Karbi arat atum aning kehang ke lason lote. Methang aparty le dote ba methang Karbi a-vote le dote pusi rat atum ke kar-ilo mati di. Anke non kar-i apor pulote lason cheplang rong pulote rat atum ta kemanghu asonsi mandetpo. Kemesen aparty pule kopisi inut aphan sor ponplot, inut aphan sor ponplot ma pu. Ladak ta isi kemanghu angdeng dokoklo. Thekdunlonglo kedamtang pusitame hala Sir Rajen Timung aphan ta BJP along pen poisa van joijoi ti pu akoi kepi ponsi sor ponplotlo mati di. APHLC atum ke kechokche ke, keklem kechokche ketheklonglo pute sorplot, sorplotji pu. Hala anta sor ponplotlo. Ke non la Angtong Engti sir aphan pusitame kopi tong kechokche ne, kopi tong ne alanglitum angbong itum chinidedetlo he lake. Anta sor ponplotlo. Anke rat atum ke aning kachethenei lapen aning kachingsamnei pute Angtong Engti sir si aning chethe, aning chingsamnei. Nanglitum anat theklong pronglo, mei meeting along punoi, nahok le dodam punoi, rat atum alangliphan aning chingsam tu lapen aning thepi. Anke rat atum aning chingsam thektik lapen aning the aphan jongsi sor ponplot pulote, komatsi kejokdun alang ma APHLC along ke, nangtum matha tha. Ajahak atum do-i, angton kejok lavi atum ke adha si jok unchot. Anke nanglitum matha tha, BJP along ta adha jokdunpo, Angtong Engti sir along ta adha jokdunpo, pu Joy Kathar along ta adha jokdunpo pulote, konatsi kehai la. kehaiji te kai putangte itum si haileji ma pu neli kamatha dam ateng te don marli atum. Te neli ke lapu aphan ta sapu dunde, pu aphan ta sapu dunde he, te alam chethan dam chotpo alam he, lason dikdak sai ke nangne pu chat. Ilitum jongsi Karbi abhu chepahai vekji, mate Karbi alongri choraikom vekji, mate Karbi alongri chepajok vekji, mate kengsang aso atum aphan ahok ahak keplung vekji pulote ilitum lason dikdak sai ke nangne. Kamatha amtha he, kalima kalang di. Athe ilitum jongsi ning isivet dorapet ne, chesong rapet ne, labangso sorkar aphan parem vekji pu kaiketa hangtangkong lo mansi di. Labangso hangtangkong lo pute itum inut aphan sor ponplot, inut aphan sor ponplot pute konatsi kejok athai dolang ma. Hala kejokji atum ta nanghu-etpo. Anke ingjehak atum ba APHLC ansi ning chethe thomkep lo. Ma Angtong Engti sar hang aning chethe pen kejok atum pu same dukun ke. Sor ponplot pute ta jok onde delipo. Ma Angtong pi abhut pensi alangli kethur ma. Halasi jok nam rongpo. Anke lapu J I Kathar sar hang aning chethe atum pu same. Mane hedi kamanghu ason dokokpo. Laphan lo ma, lahan ta jok meme, lahan ta jok meme. Beram ta beram pupo. Kedamtang apor pu same nelitum arong do lason. Nelitum arong do mane neli phi matlo lake. Neli nangthan ponpo. Lapu same lason lason dikdak sai lo. Inut nangthan pon meeting along jumi pikpik, jumi sensen po. Ha apir non lake, non lason lake jokpo, apo lason lason dikdak sai po. Mansi jok ma, mansi jok ma, ma. Ha aphi bang, kopilo chepleng asarpi bang bang. Amek langle pin ber tekang tam. Mahano jok pu chinine. Neli ke ne mek lang tekang ke ke. Neli ke lapu ber tekang tam chot. Jo lason cheplangdetpo ma anke. Lasi nanglitum jongsi Karbi abhut pahaiji mate nangli methang abhut chepahaiji. Rat akanghon konat ma ke-ong labangso ma itum ning isivet do nang. Lason pu itum haiji adim ta haidam ita pu. Thalang sang non e point. Non apor ke ilitum Karbi abhut kehaiji angring thekpik an. Nangtum theklonglo. Haisi haivekji jon aphoi a Karbi abhut atum. Angring masi do. Kelang pen te hedi theklonglo. Ke lam aningje la public atum punoi rat atum lam aningje an pu same itum chinilo thekdun longlo. Alanglitum Karbi abhut aphansi kipiji aning kehang selo. Neli punoi nangli punoi madu atum pu same di Karbi abhut aphansi kipiji aning kehang selo. BJP aphan ke kaparemji aphansi kadokave ta aning hanglo. Laso ateng si dikdak sai pute kai putangte itum si hailepo. Te itum chephu damlo, chethan damlo pute di ning che-oi lak meme ma, dak chesorsa ason mande. Chinine kalili kalanglang nangpasimudun ta vade jo. Lason nang, lason chemandet lason. Sitame itum ta emek do, eno do, checharon et, thekdun long et ama hedi. Ningje ingtungde pu same ningje ingtungde uti ladaksi. Hala keklem kedamvek atum jongsi lapuson dikdak sai pute rong aso mate rat aso atum ta manghu-etpo dikdak saipo, aning hang ning jok ta parepo. Lake jok apor pusitame lahelo. Alamthe abangke madu ta kachini nangji ke lahelo. Lasi neli kaita pukong ti la meeting kevang vang si alam jume chotchot. Rong along rong arlo hedi lam nangkethan si jume chotchot. Ahokpet akam nangklem madu ta ave. Amethang le aphan chotpo, daksi klangpon daklo. Non la dik dak sai along si chinidun-etlo. Oi, kali pulote alanglitum Karbi, ante Karbi mate ilitum Karbi alongri cheraikom nangji, Karbi abhut chepahai nangji, ining isivet do nangji pute inut aphan sarplot, inut aphan sarplot ke nangnelo. Bang hala comments along anta theklonglo. Ke lapu Sarangtong Titum pusitame alanglitum Facebook along tame jumisen jumisen alam tokponlo. Chingvai nang, chethan nang, chingki nang, alanglitum pusitame chonghong dinglo. La-an arni, la-an atarik itum chingvai nang, chingki nang. Pon pusitame hala kachingki damji atum ta damde. Kedamji kali. Amen aman kaparnoi ta heloving nang. Bang kiputhu. Angtong Tihan chinine neke. Abang ta pathurun pathurun nang aning hang aling. Itum ta puthurvetpo, jo lasonsi puthu ko. Bang aning hang te bang kathurunpo, aning hang te bang thurunde pu itum ikhang on-e, jo lapuson alamsi chi. Angklang thura, jo lasonsi. Alangli ningje thu ko. Anke lapu pute kepulang mati di. Anke lapu atum abangke la chepakeng nang, ba lam klar chipi nang, mate chepakeng nang, kechokche anta chidiya seroi nang pu chonghong dinglo. Sitame chonghong ding sitame chonghong nang asonsi theklongpo. Penaplo pu mi-ong la alo kejok amit pu pu Angtong Ti sar atum ta. Mo la alo jok-et aphi chepakeng pu lake chokchedetpo ke. Non jokje, pule chepakeng nang ason de mesenji. Lapulo neli ahin pen pudam pusitame pupu ilitum chave kechokche, konat kelele, konat ma itum chepakeng seroi nangpo, chidiya seroi nangpo. Athe APHLC atum ke hai longle pinlang ephoi ta, lake Karbi abhut pusi kepulo. Alanglitum aphan ke ephoi ta hai longle pinlang. Sorkar ini longle pinlang. Lapu hai longle kongsi inut aphan sarponplot, inut aphan sarponplot pulote lata isi manghumeme rat atum. Manghumeme alamlo lata. Lasi itum nonsi chepahai vekji, BJP aphan nonsi parem vekji pulote ilitum ning isivet do nangpo. Pulote ilitum Congress pen ta jon ta jon nakpo. Ba vote ke-ong hapusi vote ongpo. Lahelo don marli atum. Nanglo jo don marli atum alam ke. Te nanglitum ko-ansi kachini ma neli aphan comment section nangpachini non.